Después de varios meses de estar en Ciudad Valles, era momento de regresar a la carretera. En este día, el primero de lo que se convertiría en toda una hazaña, el destino era San Luis Potosí y la ruta sería por la autopista. En un momento les contaré cuál es el plan, pero primero disfruten de estas hermosas vistas de la Sierra Huasteca.
les conté en el último capítulo de la temporada pasada, estando a la mitad del país, pensé en que no había mejor momento para recorrer lo que faltaba para llegar al sur. Nunca había viajado a la península de Yucatán. Lo más al sur que había llegado fue una vez que viajé a Acapulco con mi familia. Así que mientras le daba vueltas a esa idea, se me ocurrió preguntarle a Caro, quien fue mi compañera del viaje anterior, qué le parecía. Teniendo en cuenta que sería una aventura larga y costosa, la idea de dividir los gastos, además de tener compañía para las largas horas de carretera, parecía perfecta. Para no hacer la historia muy larga, la idea le encantó, así que comenzamos a planear la ruta y las fechas. Y en este día iniciaba. La ruta comenzaría en San Luis Potosí, donde ella me alcanzaría. A partir de ahí, comenzaríamos a viajar al sur, hasta llegar a Chetumal, Quintana Roo, para después comenzar a regresar hacia Tijuana. Pero no todo podía ser viaje. Ambos tenemos trabajos que, aunque se pueden realizar de manera remota, sí implica cumplir con un horario. Así que la idea era movernos en fin de semana, avanzando a la siguiente parada de la ruta, conociendo lo que nos quedara de paso, y estar la semana en la ciudad, rentando un Airbnb desde el cual pudiéramos trabajar. Tal vez habría formas más económicas de realizar este recorrido, pero no queríamos arriesgarnos a no poder cumplir con el trabajo, que al final es lo que nos permitiría seguir viajando.
por lo pronto. El día de hoy mi mente está en llegar al primer Airbnb en San Luis Potosí, y estaba a un par de horas de lograrlo. Pero de pronto, la camioneta comenzó a mostrar una alerta: motor sobrecalentándose. We might as well rock and roll.